hampir di setiap langkah demi langkah kehidupan, acap kali kita iringi dengan keluhan. Hampir di setiap masalah yang mendera, selalu diiringi dengan keluh dan kesah. Bahkan hampir di setiap anugerah dan nikmat yang menghadiri, bukannya disambut dengan syukur, melainkan dengan dahi yang berkerut tanda tak puas, lalu membandingkannya dengan nikmat orang lain. Seakan Allah tak pernah memberikan kita nikmatnya, seolah-olah tak ada anugerahnya yang menyapa. Sinar matahari yang mana tak satu makhluk pun bisa hidup tanpanya, tiba-tiba kita keluhkan saat melangkah di bawah teriknya. Karena kita tak pernah melihat bahwa di sisi kita ada yang lebih berat dalam melangkah, dan dia tak sedikit pun mengeluh, namun terus melangkah dan melangkah. Udara yang tak seorang pun hidup tanpanya, tiba-tiba kita sepelekan dengan kerutan dahi dan wajah yang muram, hanya gara-gara panasnya cuaca atau gerahnya udara. Tengoklah sejenak ke bawah dan tetaplah ke samping, di kiri, di kanan. Masih banyak yang lebih berat daripada kita dan lebih susah menahan derita. Tengoklah ke bawah. Tak sedikit yang lebih beruntung daripada kita. Tak sedikit mereka yang mau dengan posisi kita saat ini. Maka bangun dari mimpi hidup sempurna di dunia. Jalani hidup seadanya dengan sabar dan syukur, dan sehebat-hebatnya berikhtiar dan doa. Dengan begitu, dada menjadi lapang, jiwa pun ridho dan sabar, bibir pun senyum, dan raut muka tak lagi masam.